Quanto siete? Oddio, cosa c'è qui? Ciao a tutti ragazzi, qui Raziv e benvenuti al terzo episodio di Dig or Die Ce l'avevamo lasciati con io che svuotavo la piscina dell'acqua E ora io, per non fare entrare l'acqua, la vorrei coprire Solo che per fare questi cazzo di cose, io non so se poi potrò uscire Mmm, sì, così, così What? No, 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 no Che fai, che fai, che fai? Perché? Eh, non funziona ragazzi Eh, vabbè io continuo per la mia strada Qua andrò a trovare il qualor, blue flower Le torcce a cielo, il nuovo shot gun a cielo Quindi ora andiamo in giro e spaccare il culo Se cazzo! Sì, certo, usciamo col buio No, non ve la mangiate che mi è costato 50 euro Mangiate Oddio Sì, certo, addio muro Addio muro Ecco, c'è più il muro Ragazzi, è inutile Farsi sto cazzo di muro, però Ma, porca Ma, culo Il mio muro, lo rimetto To, to, to Ah, ah Vieni, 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 vieni Oddio, ragazzi, un pro No, fammelo fare No, no, no Sì, va bene, scava, scava Scava, faccia di cazzo, dai Stardi You shall not pass Ancora che ti mangi il muro Ancora Ancora, ma che di scavatori ci sono Ma che vuol dire Esci, che cazzo vuoi Oddio Oh, ma dove cazzo vado Guarda, la satanata Non ho peggio di twilight Ma che cazzo Guarda, ti stanno mangiando il mondo No, non ho più una casa Proprio Aver andato a fanculo Ah, non c'ho più una casa Non ne ho più casa Cazzo, dovevo fare Qua No, fatto Guarda che bastardo quello Vieni qua Ecco Spacco il culore, eh Ma che vuol faccio Ecco qui Mangia Stronzo Mi fai più un cazzo Buongiorno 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 Prendo tutto Prendo tutto Prendo tutto Prendo tutto Prendo tutto Prendo tutto Ci sono le apri potenziate Cosa sono Ste cose Non muoiono Oh, sì, sì Sì, certo Cazzo Ti sei mangiato Diarrea Proprio acuta Guarda Raffi Che sparano Ste stronze E pure Sparano Raffi Stronze No, no Ma danno le stesse cose Ma che cazzo Perché sono potenziate Se danno le stesse cose Eh, vivo Rira Sì Avevo quella rossa Ci sono pure le gemme rosse Ragazzi Io non sopporto C'è quelle blu No, no È Secondo un buon'opero Ma che vuol dire What the fuck Perché mi dici questo Ma che stanno facendo Quelli Oddio Che vuol dire Ma siamo Siamo pazzi Ma che cazzo vuol dire Mi stanno distruggendo Il mando Eh, vale Facciamo doppio strato Bastardi Dieci Dieci Ne ho buono Me ne metto subito Sul quattro Così mi curo Ora, dovrebbe essere Bella che Potenziata La base Allora, ci serve Se io premo qua Per fare questi Quindi nel plasma Machine gun Ci servono Tre di questi E call ore Ma ci servono Tre di quelli rossi Quindi dobbiamo Andare a trovare Le api Con le incazzate La raffica Di tre Qua Cinque No Colpi E paccagli il culo Si Ma penta Che sta avvenendo Poi cosa vuoi Ehm Eh, non mi do un cazzo Bastarda Vuoi morire Vuoi morire E mi dai quella blu Non me ne faccio Un cazzo Di quella blu Io Cominciano ad essere Quattro Curati Curati Quanto cazzo Siete Troppi Non vi potete Coagulare Così Mi piace Così Mi piace Così Abbiate pozioni Che ho scoperto Guarda Ritorniamo Che fa notte Vediamo Eh ma Mi serve sempre Il coalo Quello nero Che contro quelle api Ora se mi arrivano In cinquanta E qua non ce la faccio Ci siamo Non potete Fare il show Guarda Guarda Lì come sono state La te Sono state No Affanciuccio Star Non vi permettete Ma guarda Guarda C'è un lat Ma cosa Una latrina C'è Quattro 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 Curati Curati Non ci sto capendo Un cazzo Quanto siete Oddio Cosa c'è Qui Vaffanculo No Col cazzo Guarda Lì Cosa sono Terminator Cosa sono Che distruggono Il tutto Vaffanculo No Non ha male Non ha male Non si può fare Questo gioco È troppo difficile È troppo Difficile Bosto Smetto Questo gioco Basta Basta Comunque ragazzi Anche questo terzo episodio è finito Malamente Come sempre Perché io faccio schifo A giocare con questo gioco È troppo difficile Ma neanche creati Verso Ma neanche minecraft Crea tutto Nessuno è così difficile Questo gioco è impossibile È impossibile Comunque Non lo so neanche io Cosa dire Dopo questa morte Così Oscena Io volevo pure salvare Meno Ma non è che non ho salvato Se no L'ho bloccato lì Perché non si può Sopravvivere Io se la pena vado più avanti Io muoio Ma Comunque Se il video è piaciuto ragazzi Mettete mi piace Commentate e iscrivetevi al canale Se volete Ci vediamo al prossimo gameplay Su sto gioco Difficile Di Gordai Qui da Racing È tutto Bella